Setiap orang yang lupa kepada Allah, bân-sabbhân orèng sajân loppa dâ' ka Allah, sajân jhâu dâri kalam Allah, jhâu dâri Al-Qur'an, pasti semakin sakit hatinya. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin, wa la yaziduz zalimina illa khasara." Napa jâwâbbhâ Allah Subhanahu wa Ta'ala? Qur'an itu adalah syifa. Qur'an nèka penyembuh sè mabârâs ka atè, atè sè sakè', atè sè gelisah. Obatnya adalah Al-Qur'an. Bâdâ nèng Qur'an, kèng kaulâ bân ajunan jhâu. Ghellâ' kalamun qadimun la yumallu sama'uhu, tanazzaha 'an qaulin wa fi'lin wa niyatin, bihi astafi min kulli, bihi astafi. Kalabân Al-Qur'an astafi min kulli da'in. Abdhina ka'dinto aobât, mabârâs abâ' dâri sadhâjâ panyakèt. Dengan apa? Dengan Al-Qur'an. Pas èjhâuwin Qur'an. Huh, sokkor sampèyan. Bâdâ Kè Fanani sareng keluarga, bâdâ Kè Dauri yang membina pondok, muassis pondok. Sokkorèn, alhamdulillah. Kèng kadhâng sè la dâ' nèka, kaulâ bân ajunan kadhâng ta' asokkor, sala ta' asokkor, arasanan kèyaèna. Kaulâ ta' acarèta sampèyan, acarèta rèng jhâu. Ta' nyaman acarèta ma'-semma' tan. Wah, bâdâ nèng dissa', wah, masyaallah. Adâ'. Rèng towana sè ta' ghellem mangajhi ana'na, ana'na cè' terrona, kèng rèng towana sè ta' ghellem. "Pa', Pa', kaulâ ngajhi, yâ, Pa'," can ana'na. "Nemma, Cong?" "Ka masjid, Pa'." "La, Cong, jhâ' ngajhi ka masjid, bâdâ sombhângnga 15.000, Cong." "Huh, 15.000 mon èkabâli pulsa, Cong, ngacoweng, Cong, YouTube, YouTube, kowa. Ongghuwân ta' YouTube, YouTube." "Pa', kaulâ ajhâr tajwid, Pa'." "Adâ', Cong, mon bârâ' tajwid, ambu ka masjid, Cong, ajhâr ka engko', Cong." "Onèng sampèyan, Pa'?" "Enjâ', ko' ghi' enga' nè' sakonè', Cong." "Pa', non matè mon tatebbhun ham bân hamzah dâ' remma, Pa'?" "Iyâ, kabâlâ kan non mon la matè soro jhâ' lan-jhâlânan, kowa. Apa ma' ghi' tatemmo bân hamzah, kowa?" Ongghuwân. Wah, ku palang. Kabâlâ kan non mon la matè soro jhâ' lan-jhâlânan, kowa. Hah. Quran. Sè ngalè, nèka jangan dibuat main-main bab Quran, artinya pas semangat Al-Quran ini luar biasa. Tamennaghi ka ana' kaulâ bân ajunan. Napa dhâbuna ulama? "Allimu auladakumul Qur'an, wal Qur'anu yu'allimuhum 'anil hayat." Ajari anakmu Al-Qur'an, biarlah Al-Qur'an yang mengajari anakmu tentang kehidupan. Ajhâri ana'na bâ'na Al-Qur'an tentang odi', Qur'an sè ngajhâri ana'na bâ'na. Artèna, mon la ana' nèka ahli Al-Qur'an, jhâ' ngung-bingung bab odi', urusanna Pangèran sè ngator odi', tarètan. Setuju? Pokok ana' pènter Qur'anna, Pa'. Bèrès, bèrès. Ghellâ' nèka sè ngajhi kan Kè Modda'i. Kè Modda'i wâjâ polana Qur'an. Pottrana Kè Modda'i ghuru nyamana Rozi, mahasiswana kaulâ S1, S2, mahasiswa kaulâ. Èpamolja è Sorbhâjâ barokana Al-Qur'an. Kancana kaulâ makè èlmona ta' patè pènter, tapè ghârâ-ghârâ hafal Qur'an, èpamolja bi' Allah Ta'ala barokana Qur'an. Kabbhi èpakanèn bi' Allah, èpakanèn, èpakanèn. Yah, orèng ta' tao ngajhi kana ngakan, mah kaulâ bân sampèyan sè pènter ngajhi ta' ngakana. Jhâ' ngung-bingung. Allah nanti yang akan mengatur kehidupannya. Yang mengatur hidup bukan manusia. Yang mengatur adalah Allah yang senantiasa membaca kalam-kalam Allah, membaca firman-firman Allah, sè biyasa maca dhâbuna Allah, pangandhikanna Allah, èpasamporna, èpamolja bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shallu ala Nabi Muhammad. Dhâ' nèka sè kodhu èsabâ' nèng atè kaulâ bân sampèyan. Nganu ngoca' ka na'-kana', "La, la, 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 Qur'an." Alhamdulillah, ana' kaulâ apal Qur'an, 30 juz nomer 3, sè nomer 4 ghi' kellas 2 MTS. Ah, nèka ghi' apal bârâmpa, 8 juz. Alè'en kellas 1 MTS. Ana' nomer 5 ghi' apal 5 juz. Ana' nomer 6 ghi' ta' aghâbây. Sè ngoca' hu kadâ'. Jhâ' ngoca'an hu, kèyaè rèya, oi. Kèyaè nèngghuwâ biskup ta' lebur èkoca'an. Entara jhâlânan ma' kèlap ka jhâlânan. Hiburna kèyaè bârâ' tong aghâbây ana'. Mana mon kèyaè bânnya' ana', jhâ' ngoca' hu, ha, ngoca' hu. Pon, hadirin. Dan saya katakan kepada anak-anak saya, kepada murid-murid saya, kepada santri saya, kaulâ ngoca' Qur'an, na', Qur'an, Qur'an, Qur'an. Tapi jangan berhenti di pada Qur'annya, kamu harus paham Al-Qur'an, kodhu tao pesan-pesan Al-Qur'an. Allah bilang apa dalam Al-Qur'an? Napa pètodhuna Allah dâlem Al-Qur'an? Lakonè, bèrès kehidupanna kaulâ bân ajunan. Jhâ' kabbhi bâdâ Qur'an, bâdâ kètab. Judulla kètabbhâ Al-Futuhat Al-Makkiyah. Yang menulis kitab ini adalah Ibnu Arabi, Muhyiddin Ibnu Arabi. Beliau adhâbu nganèka, "Al-murid man yajidu fil Qur'ani kulla ma yurid." Orèng sè pajhât sè èkoca' morèd nèka, sè èkoca' morèd, orèng sè èkoca' nèka menuju Allah, èngghi ka'dinto orèng, man, orèng yajidu, sè nemmo, fil Qur'ani, è dâlem Al-Qur'an, kulla ma yurid, semua yang diinginkan ada dalam Al-Qur'an. Bâdâ kabbhi nèng Qur'an, Ma'. Lengkap. "Ma farratna fil kitabi min syai'." Allah tidak pernah meninggalkan satu pun yang tidak dinyatakan dalam Al-Qur'an. "Ma farratna", ma nafi, syai' nakirah, an-nakirah ba'da nafi. Nakirah mon tiba setelah nafi, can ilmuna, koca'aghin, itu yufidul istighraq. Semuanya ada dalam Al-Qur'an. Mangkana mon Qur'an la ètegghu', selesai urusan. Kabbhi bâdâ nèng Qur'an. Allah. Abâ' èpajembhâr bi' Al-Qur'an. Qur'an memberikan panduan kaulâ bân ajunan. Malè orèng ta' seddhi-seddhi, bâdâ ahli Qur'an, bâdâ orèng sè ahli Qur'an. Lako mèsem ta' lem seddhi è dâlem odi'. Ketika ditanyakan, "Syekh, ra'aituka, kaulâ nangalè panjhennengngan nèka tatabassam tula hin, lako mèsem malolo, adâ' musibâ ghi, Syekh?" Ajâwâb sèssèna, "Bânnè tadâ' musibâ, bâdâ musibâ lumrana manossa, walakinni qara'tu arba'a ayatin minal Qur'an." Tapè sèngko' rè bâdâ pa'-empa' nèng Qur'an sè ètegghu' bi' sèngko', ghârâ-ghârâ engko' negghu' sè pa'-empa' rèya, sèngko' rèya pas adâ' sossa è dâlem odi'. Adâ' sossa, bâdâ pa'-empa' sè èbâca nèng Qur'an bi' engko', èapallaghi bi' sèngko', ètegghu' bi' sèngko' è dâlem odi'. Napa'an sè pa'-empa'? Tong, èngghi ka'dinto, bâdâ ayat. Allah menyatakan dalam Al-Qur'an, "Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin." Terrossaghi, Nyong. "Fala mumsika laha." Betul. Nah, apa longghu, ro, Pak? Apa longghu? Mon polana sampèyan apal jhughân. Terrossaghi. "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka." Wah, apa longghu, kan? Wah, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam." Wah, apa longghu, masyaallah. Apa longghu? Teppa' sè ghâmpang polana. Mon rèng Madhurâ ta' apal Yasin, èpeccat. "Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin, fala mumsika laha." Nomer sèttong, manabi Allah pajhât nèka mokka'an nè'mat ka sèttong orèng. Manabi Allah kasokan aparèngnga rahmat ka sèttong orèng, fala mumsika laha, ta' kèra bâdâ sè orèng sè lang-ngalangè. Apa artinya? Mon Allah jhât aparèngnga kaulâ bân sampèyan, ta' kèra bâdâ orèng sè lang-ngalangè. Artèna napa? Manabi bâdâ orèng yang menghalang-halangi rejhekkè, pas ta' napa' ka kaulâ bân sampèyan, bânnè polana orèng ghânèka ngalangè, kèng jhât bânnè bâktona kaulâ bân ajunan ollè rejhekkè. Kaulâ ta' di-seddhi, ten. Panjhennengngan adhâghâng, bâdâ orèng mellèya, teppa' bâdâ orèng mellèya, pas ternyata bâdâ orèng ngoca', "Jhâ' mellè dâssa', arowa palsu." Burung sè mellèya, jhâ' gir-ghighir, mon jhât ta' mellè, kèng jhât bânnè rejhekkèna abâ', mon mellè, rejhekkèna abâ'. La dinah jhâ' para' carèta ghânèka, aslina, kalau Allah berkehendak, walaupun 1 juta manusia menghalangi, tidak mungkin mampu menghalangi pemberian Allah. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Mon Allah jhât kasokan, pagghun napa' ka kaulâ bân sampèyan. Mon Allah jhât ta' kasokan, pabânnya'è orèng sè nyothok, ta' kèra napa' ka kaulâ bân sampèyan. Nang-tennang odi'. Kala' nang-tennang odi', jhâ' du-ghâridhu. Wah. Insyaallah, ma' cè' malarat nyarè pèssè, ya Allah, èko. Ya, mon jhât bânnè bâktona, Pa', makè apokpak ka pas atapang sampèyan, napang sampèyan nèng sabâ. Mon bânnè rejekkèna, ta' bisa. Bârâmma can rèng mangkana orèng alako nèka kala' lumrana bhâi rèng alako. Jhâ' bi-kabbhiyâghin pengumuman. Orèng alako jhâ' bi-kabbhiyâ. Ngala' sabiyasa.